Saudara, kalau kita ngomong uang, kenapa jadi bergairah ya? Wieso haben wir über Geld seitdem lebendig? Kalau dengar kesaksian tentang uang, kenapa bergairah sekali? Wir sprechen über Geld, seitdem wir sehr begeistert. Tapi kalau dengar kesaksian harus taat, Wir sprechen über Gehorsamkeit, harus menderita, Leiden. rasanya enggak apa bersuka cita. Es ist, als ob wir keine Freude haben. Saya kadang heran. Ich bin manchmal verwirrt. Kalau saya bersaksi cara Tuhan panggil saya, Denn wenn ich Zeugnis gebe, cara Tuhan proses saya, dass ich im Prozess war, tidak pernah ada yang bilang haleluya. niemand hat Halleluja gesagt. Tapi kalau bersaksi dikasih duit, Wenn ich erzähle, dass ich Geld bekomme, ditransferkan uang, jemand mir Geld überwiesen, rata-rata jemaat itu glory. Saya tidak tahu kenapa sudah. Ich weiß nicht, wieso. Saya belum tanya sama Tuhan juga. Ya, tapi rasanya saudara sudah tahu Ich jawabannya. habe ihn auch noch nicht ehrlich. Ich glaube, er weiß schon, was wir Kata sukacita bukan karena taat, Manchmal kommt die Freude nicht wegen Gehorsamkeit, tapi sukacita karena kita diberkati. aber die Freude kommt, weil wir gesegnet sind. Iya, sekarang kita akan lihat di sini Und wir lesen wir weiter. yang kembali ke Bilangan pasal 11. Zurück zu 4. Mose 11. Iya. Jadi hari ini kita akan berharap supaya kita bisa selesai. Ja, also ich hoffe, dass wir den Kapitel abschließen können heute. Ayat tentang padang gurun yang terakhir. Über die letzte Wüste. Ini padang gurun yang paling menentukan. Das ist die entscheidende Wüste. Karena orang Israel sudah 2 tahun di padang gurun. Weil Israel sind, nachdem die 2 Jahre lang in die Wüste Mereka masuk padang gurun Sin. sind in die Wüste gegangen. Tetapi sesudah 40 tahun Aber nach 40 Jahren baru mereka bisa masuk ke Kanaan. können die erst Kanaan betreten. 38 tahun 38 Jahre ya mereka macet di daerah padang gurun Sin. haben die Stau in der Wüste sind. Mereka tidak mencapai tujuan perjalanan. Die haben ihr Ziel nicht erreicht, Ziel nicht erreicht. Kita akan nanti belajar seorang tokoh yang luar biasa. Später werden wir lernen über eine Person, die Jahatnya buat umat Tuhan. der eine großartige Weise, Seorang nabi der ist ein Prophet, yang dipakai Tuhan, der Gott genutzt hat. kata-katanya penuh urapan, Seine Worte sind die volle Salbung. kata-katanya terjadi. Was er sagte, passiert auch. Tuhan bisa bercakap-cakap dengan dia, Und Gott kann sich mit ihm unterhalten. tetapi motivasi hatinya Aber seine sudah tidak Motivation murni. ist nicht mehr pur. Itu yang membuat orang Israel lama sekali berdiam di padang gurun Sin. Und das ist weswegen Israeliten so viel lange gebrauchen in der Karena dia mengajar kepada Balak Denn er hat Balak gelehrt, cara menjatuhkan orang Israel. die Israeliten zum Fall bringen. Di atas gunung Auf dem Berg, über dia den Berg, memberkati orang Israel. hat er die Israeliten gesegnet. Dia memperkatakan apa yang Tuhan suruh katakan, Er hat gesagt, das, was Gott sagen möchte. bukan apa yang Balak ingin dia katakan. Und nicht, was Balak möchte, dass er es sagt. Tapi sesudah dia turun dari gunung, Aber nachdem er aus dem Berg hinabgestiegen ist, kitab Wahyu katakan, Offenbarung sagt, dia mengajar secara rahasia kepada Balak dan yang lain er heimlich Balak und die anderen gelehrt, untuk menjatuhkan orang Israel. Israeliten zum Fall zu bringen. Ini adalah orang musuh dalam selimut. Und das ist, was wir nennen, Feinde unter der Decke. Die sind nicht bereit, das zu verlieren. Kemudian saya Und dann mau cari penerbit yang lain, möchte ich einen Verleger suchen. tetapi di situ saya mengerti Aber da habe ich verstanden, Tuhan suruh saya menambah 1 bab dari buku itu Gott möchte, dass ich ein extra Kapitel noch schreibe. khusus tentang Bileam, Extra für die Lehren. khusus tentang Bileam. Extra über die Lehren. Bileam membunuh 3 juta orang Israel. Biliam tötete 3 Millionen Israeliten. Karena dengan nasihatnya Denn durch seinen Rat lama sekali orang Israel tidak bisa masuk Kanaan. für eine sehr lange Zeit, dass die Israeliten nicht in Kanaan Padahal waren. tinggal menyeberang saja. Obwohl was sie brauchen, ist einfach nur durchzuqueren. 38 tahun. 38 Jahre lang. 38 Jahre lang können sie als erst machen. Kita akan melihat nanti Bileam apa yang dilakukan Bileam.
später werden wir sehen, was Gideon getan hat. Sehingga saudara dan saya mungkin sudah terlalu lama jadi Kristen. Sodass du und ich sind vielleicht schon zu lange Christen. Terlalu lama ikut Tuhan. Schon viel zu lange Christen. Tapi kenapa tidak bisa masuk ke dalam Kanaannya Tuhan? Aber wieso können wir trotzdem nicht in Kanaan hineingehen? Itu yang nanti kita akan pelajari. Das werden wir später lernen. Mungkin itu besok pagi Vielleicht morgen früh atau nanti malam. oder heute Abend. Saya tidak tahu. Ich weiß es noch Saya nicht. tidak punya rencana. Ich habe auch keine Plan. Saya tidak punya mau ada catatan. Ich habe auch keine Notiz. Karena seperti yang saya katakan sama saudara, Denn so wie ich euch gesagt habe, Tuhan katakan sama saya, Gott sagt mir, kalau kamu sudah pintar, wenn du schon klug aku bist, akan tinggal dann dengan. werde ich dich lassen. Jadi saya harus tetap jadi orang bodoh Also ich muss dumm bleiben dan saya tidak boleh jadi orang pintar und ich darf nicht klug werden, supaya Tuhan pakai saya. damit Gott mich weiterhin benutzt. Ya. Mungkin saudara bilang, kan kata Bapak Daniel harus pintar. Und vielleicht sagt ihr, aber Daniel muss ja klug sein, Jangan hanya ikut roh. nicht nur geistlich. Kenapa Bapak katakan kemudian bahwa tidak boleh pintar? Wieso sagst du denn später, dass du dumm bleiben musst? Pintarnya berbeda. Ich rede hier von anderen Daniel Israeliten. pintar mengatur negara. Daniel ist sehr klug, ein Land zu regieren. Ya. Tetapi dia tetap bergantung sama Tuhan. Aber er ist fast von Gott abhängig. Maksud pintarnya adalah Was ich von klug hier ist, saya tidak boleh karena sudah ribuan kali berkorban. ich darf nicht, weil ich schon 1000-mal gepredigt habe, Karena sudah terbiasa berkorban. weil ich gewohnt bin zu predigen, Bahkan di hadapan ribuan orang. sogar vor Tausenden von Leuten, Jadi bisa khotbah apa saja. sodass ich alles predigen kann. Karena sudah pengalaman. Denn ich habe so viele Erfahrungen. Sudah banyak ayat-ayat yang kita pernah khotbahkan. Und so viele Verse habe ich gepredigt. Jadi Tuhan katakan, So was sagte, tetap tanya aku. frag mich weiterhin. Tetap tanya. Frag mich Kalau weiterhin. kamu sudah tidak tanya, Wenn du mich nicht mehr orang fragst, sudah pintar, wenn du wirst, dass du klug bist, aku tinggalkan kamu. dann werde ich dich verlassen. Ya, jadi saya tidak tahu apa sesi ini, sesi yang lain kita masuk. Also, deswegen weiß ich nicht, ob in dieser Session oder am nächsten Tag, Tapi weiß ich nicht. sebelum kita pulang sudah selesai. Aber bevor wir nach Hause gehen, schließen wir den Kapitel 8. Ya, dan saya yakin saat ini saudara dan saya sedang bingung. Und ich bin mir sicher, dass ihr verwehrt seid. Kalau bilang di padang gurun Syur, iya juga. Wenn ich sage, ich meine, ich bin jetzt in der Wüste Schur, das stimmt. Kalau bilang di padang gurun Paran, iya juga. In der Wüste Paran, das stimmt ja auch. Ya, kalau bilang di Sinai, iya juga. In der Sinai, ja auch. Sekarang saya di mana? Ja, wo bin ich denn jetzt eigentlich? Alkitab memang menjelaskan tentang padang gurun. Die Bibel erklärt uns über Wüste. Jadi 5 padang gurun ini jadikan satu di padang gurun. Also diese 5 Wüsten wurde vereinigt eine Wüste. Tidak dikatakan di padang gurun ini, di padang gurun itu. Wurde nicht, ich bin in diese Wüste, in der Wüste. Jadi So, jangan bingung. seid nicht verwirrt. Ya, baik kita lanjutkan. So, machen wir weiter. Ya, kita lihat ayat yang tadi lagi. Sehen wir die Verse vorhin. Ya, setelah mereka inggali, Nachdem die Fleisch möchten, ya, apa yang terjadi? was passiert? Tuhan kasih lagi. Gott hat ihnen auch Fleisch Ya, gegeben. lihat ayat 31 dari pasal 11. Vers 31 von Kapitel 11. Der erhob sich ein Wind vom Herrn gesandt und ließ Wachteln kommen vom Meer und ließ sie auf das Lager fallen. Eine Tagereise weit rings um das Lager, 2 Ellen hoch auf der Erde. Ya, ayat 33 dan 34. 23. Als aber das Fleisch noch zwischen ihren Zähnen war und ehe es ganz aufgebraucht war, da entbrannte der Zorn des Herrn gegen das Volk und er schlug sie mit einer sehr großen Plage. Der Herr hat die Städte Lustgräber, weil man dort das lüsterne Volk begrub. Ya, sebelum kita lanjutkan, Bevor wir weitermachen, coba baca ayat ke-21. Vers 21 und 22. Und Mose sprach, 600.000 Mann Fußvolksgenossen, mit denen ich lebe, und ich sprich, ich will ihnen Fleisch geben, dass sie 1 Monat lang zu essen haben. Kann man so viele Schafe und Rinder schlachten, dass es für sie genug sei? Saudara perhatikan, bangsa ini ingin makan daging. Seht ihr das Fleisch, das Volk ist das Fleisch, Bosan makan mana. gelangweilt Manna zu essen. Kita seringkali salahkan orang Israel. Auch beschuldigen wir Kok die suka Israel. sekali memberontak.
Wieso haben Sie so oft Widerstand? Saya pernah melayani di Pulau Sumatera, Ich habe in Sumatera masuk ke pedalaman. in einem tiefen Dschungel. Saya datang khotbah, Ich habe gepredigt. malamnya makan RW. Am Abend haben wir Speisen gegessen. Hund. Ya, anjing. Ein Hund. Ya, malamnya makan RW. Ja, an dem Abend habe ich das gegessen. Saya pindah lagi ke desa lain. Ich bin in ein Dorf umgezogen Di sana disediakan RW lagi. und da gibt es schon wieder einen Hund zum Abendessen. Saya pindah lagi ke gereja lain. Ich bin in einer Kirche umgezogen RW lagi. und wieder ein. Jadi RW. Es war immer ein Hund. RW. Ein Hund. RW. Einen Hund. RW lagi. Schon wieder ein Hund. Di satu desa In einem Dorf. sudah 6 hari saya makan RW. 6 Tage lang habe ich nur Saya sudah muntah di RW. Kosten. Jadi habis khotbah malam, Nach dem abendlichen Gottesdienst dari baunya saya tahu RW lagi. von diesem Gerüchte kann ich wieder riechen, dass Saya bilang lebih baik dalam hati, saya bilang lebih baik saya lapar. Dann sage ich innerlich, dann hungere Jadi saya ich. khotbah, saya masuk kamar, saya tidur. Nach dem Predigt bin ich in meinem Zimmer gegangen und habe geschlafen. Lebih baik lapar daripada RW lagi. Lieber verhungere ich als noch studieren und essen. Und ich habe geschlafen. Kira-kira jam 12 saya dibuat kaki saya ditarik. Ungefähr um 12 Uhr abends wurde Bapak pendeta, bangun, makan dulu. jemand hat mich Saya sudah sengaja tidur ich bin absichtlich schlafen supaya gegangen, tidak makan RW. dass ich den Hund nicht mehr esse. Tapi pendeta ini tidak peka. Aber der Fahrer ist unsensibel. Dia bangunkan saya. Er hat mich aufgeweckt. Ayo makan, Pak. Sudah makan baru tidur. Beim Abendessen dann kannst du weiter schlafen. Supaya tidak dia tersinggung. Damit er nicht Saya makan RW lagi. habe ich den Hund schon wieder gegessen. Saya hamba Tuhan yang tidak suka meminta-minta, Ich bin ein Gottesdiener, der ungern tidak suka betet, menuntut. ungern Voraussetzungen. Tapi besok pagi saya menjadi hamba Tuhan yang menuntut. Aber am nächsten Tag bin ich so eine Saya geworden. bicara sama ibu pendeta. Ich habe so mit einer Frau gesprochen. Ibu, Eine gute Frau, kalau boleh, wenn es geht, bisa gorengkan saya ikan saja. kannst du mir das Fleisch Karena gerejanya dekat sungai. lassen. Denn die Kirche ist nah am Fluss. Jadi pasti di sungai banyak ikan. So, im Fluss gibt es bestimmt Oh, dia bilang baik. Und das ist Nanti sore kita makan ikan. später Nachmittag bei dem Fisch Dalam essen. hati saya haleluya. Haleluya. Sag ich Halleluja. Ya, selesai khotbah, Nach dem Predigt, makanan disiapkan, das Essen wurde vorbereitet. baunya berbeda. Und es ist nicht anders jetzt. Wah, saya lihat ada ikan, kari ikan. Ich habe gesagt, oh, es gibt jetzt Curry. Pendetanya bilang, Bapak ini namanya arsik. Und der Pfarrer sagt, Herr, Makanannya namanya arsik. das Essen heißt Arsik. Wah, saya bilang, Tuhan, saya ambil nasi, saya ambil ikannya. Und ich habe Reis genommen, ich habe den Fisch genommen. Ikan ini adalah ikan yang durinya paling lebih banyak daripada ikan bandeng. Mehr Gräten als beim anderen Fisch. Kalau saudara tahu ikan bandeng durinya seberapa? Ein Fisch, der so viele Gräten hat. Buat kalau dibanding sama ikan yang dipakai itu ikan mas yang dibuat arsik, Im Vergleich mit diesem goldenen Fisch, duri ikan bandeng tidak ada arti. diese Gräten von den Fisch mit der ganzen Diele ist. Aduh, saya bilang duri mungkin banyak. Oh Mann, so viele Gräten hat er. Makannya susah sekali harus dipilih. Karena semua duri itu ikan mas. Ich muss das sehr schwer essen nehmen, es ist wirklich. Bukan ikan mas, ikan karper itu loh, saudara, bukan. Und nicht dieser Karpfisch. Bukan ikan mas, ikan karper. Nicht so ein. Tapi benar-benar memang ikan mas yang untuk arsik. Aber wirklich dieser goldene Fisch ist für Arsik. Dan kalau ikan bandeng durinya halus. Kecil-kecil tuh lihatnya tulang. Das ist mit dem Kram an. Apa sih bandeng? Bandeng apa ya? Ja, genau, weil andere Menschen, wir haben ja viele Gräten und diese sind halt noch mehr. Ya. Tapi ini ikan durinya bukan kecil-kecil, Und diese Fische haben nicht kleine Gräten, tapi panjang-panjang. aber auch Jadi kalau scharfe. sampai ketelan bahaya. Also nicht nur klein, sondern auch scharf. Also wenn du das am Schluss dann Sulit sekali memakannya. sehr schwierig ist, diesen Fisch zu essen. Terus selesai makan, Und dann nach dem Abendessen saya katakan lagi sama pendetanya, dachte ich, Pfarrer wieder, Bapak, Herr, besok RW lagi. machen wir das? Daripada makan penuh duri RW lagi. Besser als diesen Fisch voller Itu Gräten. baru 1 minggu. Das ist nach einer Sudah Woche. bosan.
Apalagi tiap hari bertahun-tahun. Dass du jeden Tag Jangan salahkan. Jangan salahkan orang Israel. Du darfst die Falschen nicht schuldig. Tidak banyak orang punya kualitas untuk lulus dari didikan Tuhan. Es gibt nicht viele qualitative Personen, um diese Prüfung durchzustehen. Tidak banyak. Es gibt nur wenige, Tidak banyak. nicht viele. Jadi kita melihat kembali di sini. Und hier sehen wir weiter. Mereka tiap hari makan mana? Jeden Tag essen die Manna. Tapi ingin variasi makan daging. Aber die wollen etwas anderes essen, Fleisch. Musa sendiri bingung. Moses selber verwirrt. Masa bisa Tuhan? Ging das denn? Sekian banyak orang makan daging. So viele Leute Dari mana? Fleisch gegeben, woher? Tuhan bilang apa? Was sagt er? Ada nggak yang mustahil bagi aku? Ist denn für mich unmöglich? Memang tidak ada yang mustahil. Und für ihn ist ja nicht Dan Tuhan memberikan mereka burung puyuh. Und Gott hat ihnen Wachsam Cukup, gezeigt, tidak kurang. reichlich da. Tapi apa yang terjadi? Und was passiert dann? Sementara mereka makan, Während die essen, murka Tuhan turun. Gottes Zorn kommt runter. Kalau saudara memaksa Tuhan melakukan sesuatu, Wenn du Gott zwingst, etwas zu machen, Tuhan bisa lakukan. Gott kann es machen. Mampu lakukan. Er kann das machen. Tetapi akibatnya saudara yang tanggung. Aber die Kalau memaksakan kehendak kepada Tuhan, die Konsequenz musst du ertragen. memaksa Tuhan ada resikonya. Wenn du Gott zwingst, es gibt eine Konsequenz. Jadi kalau misalnya So, wenn zum Beispiel ada yang ingin punya mobil, jemand hier möchte ein Auto haben, jangan puasa untuk minta mobil. fastet nicht, um ein Auto zu bitten. Mobil Tuhan, mobil Tuhan. Auto her. Jadi saudara seperti sedang seperti orang-orang politik itu lagi mogok makan. Es ist wie die Politiker, die im Moment aufhören zu essen. Ya, untuk mengajukan tuntutan. Jadi mogok makan. Dann wird es nicht so. Ya, silakan lapar. Und Gott sagte, ja, dann hungern doch. Ya, mereka keras sekali. Die sind sehr hartherzig. Mereka pokok ingin makan daging. Und sagte, ich möchte Fleisch. Tuhan berikan. Gott hat ihnen gegeben. Jangan berpikiran Denk ja nicht, kalau saudara tidak kalau saudara memaksa Tuhan, wenn du Gott zwingst, Tuhan tidak akan menurut. Gott will es nicht machen. Ada waktunya Tuhan menurut. Es kommt nicht da, dass Gott seinen Wille macht. Tapi akibat saudara dan saya memaksa, Aber deswegen sangat sering berakibat buruk. ist auch sehr fatal. Sangat sering berakibat buruk. Die Konsequenzen sind sehr fatal. Contohnya, seorang Zum Beispiel pengadilan ein Pfarrer, yang terkenal, ein berühmter saya Pfarrer, tidak sebut nama, ich nenne jetzt den Namen nicht, dia seorang wanita. sie ist eine Pfarrerin, Dia peka, sie ist sensibel, dia pacaran. sie hat einen Freund Dan Tuhan katakan, und Gott sagte, itu bukan jodoh. der ist nicht für dich. Tapi dia bilang, ini Tuhan aku cinta sama dia, aku senang sama dia. Aber sie sagte, der ist es, Herr, ich liebe ihn, ich mag ihn. Tuhan bilang bukan. Und Gott sagte, nee, Saya bilang, aku cinta, aku sayang dia. aber ich liebe ihn, ich mag ihn. Aku senang sama dia. Ich mag ihn. Dan mereka menikah. Und die haben das verheiratet. Und Dia tidak punya keturunan sie hat kein Kind bekommen. dan suaminya meninggal ketika masih muda. Und ihr Mann ist gestorben, ist jung Kalau gestorben. saya sebut nama mungkin saudara kaget. Ya, Wenn ich den Namen nenne, dann seid ihr bestimmt überrascht. itu yang terjadi. Harga yang mahal. Es gibt einen teuren Preis. Saudara memaksakan kehendak, Ihr zwingt dann eure Wille. senangnya sebentar, Die Freude ist noch von kurzer Dauer. bayarnya mahal. Aber der Zeit, in der Bezahlung ist sehr hoch. Tuhan paksa saudara menurut, Gott zwingt uns zu gehorchen. sakitnya sebentar, Es tut nur ein bisschen weh. senangnya lama. Aber die Freude ist von langen Dauer. Waktu bom Bali Als Bali tahun 2000 attackiert wurde, angegriffen mit Bombe. dan kemudian bom Bali 2, Und dann zweite Bombeattacke. teman-teman saya yang masih kerja di hotel Meine Freunde, die noch im Hotel gearbeitet haben, telepon saya. hatte ich angerufen. Mereka stres. Die sind im Stress. Sebagai para manajer hotel, Als Hotelmanager, hotel semua sepi, die Hotels sind alle leer, sedangkan gaji harus keluar, aber Gehalt muss ja trotzdem bezahlt werden. overhead cost tidak bisa dikurangi. Diese Fixkosten kann man Mereka nicht telepon reduzieren. saya, mereka sangat stres. Die haben mich angerufen, die sind sehr Pemilik kan tidak mau tahu kalau sepi. Der Hotelinhaber möchte ja nicht wissen. Dia gaji kita untuk cari uang.
Denn der tat uns, um Geld zu Gewinn zu machen. Dan karena ada bom, orang tidak datang. Aber wegen Bombe kommen die Leute nicht mehr. Waktu Tuhan suruh saya tinggalkan pekerjaan, Als Gott mir sagte, dass ich meinen Job saya verlassen sangat muss, kecewa. war ich sehr enttäuscht. Tapi waktu teman-teman saya telepon saya Als meine Freunde mich angerufen sangat haben, berbahagia. war ich sehr glücklich. Mereka stres, saya tidak stres. Die haben ein bisschen Stress, aber ich nicht. Mau sepi, mau bom 200 Ob ich dachte, dass wir heute leer Nggak ada hubungan sama saya. Und das war Ya, sekarang saya berhenti kerja pariwisata. hat mit mir nichts zu tun. Ich bin auf der Tourismusbranche Sakitnya raus. sebentar, Es hat nur kurz wehgetan. senangnya lama. Aber die Freude, die Kalau saudara dan saya paksa Tuhan, wenn du und ich, wir zwingen Gott, sebentar, senangnya sebentar, wir haben nur eine kurze Freude. senangnya sebentar, Nur eine kurze Freude. sakitnya lama. Aber es tut sehr lange weh. Tinggal pilih. Du musst nur wählen. Pak, ada nggak yang nggak ada sakitnya? Ja, gibt es, wo ich keine Schmerzen Ada. Doch, hier. Jangan minta apapun. Sag nach nichts. Ya, tidak usah minta apapun. Sonst Nggak sakit. das tut auch nicht weh. Terima saja. Sonst einfach nur empfangen. Apa yang ada terima. Alles, was da ist, empfangen. Bukan mengajar saudara dan saya malas. Ich lehre euch nicht, um faul zu bleiben. Kita harus tetap bekerja sungguh-sungguh. Wir müssen trotzdem ernsthaft Tapi arbeiten. berapapun hasil dari pekerjaan itu, Aber egal, wie viel ihr durch diese Arbeit verdient, tetap berterima kasih. müssen trotzdem dankbar Itu sein. sikap yang benar. Das ist die richtige Baik, Haltung. lihat kembali sini. So, gehen wir hier weiter. Ya, burung puyuh Tuhan kirim. Was dann hat der Gott Mereka makan kenyang. geliefert? Und Tuhan sanggup memberikan apa yang kita mau. wir sind davon sagen, Gott kann uns alles Sesulit apapun, wie schwierig es auch sebanyak apapun. wie schwierig das dann mag, Kalau kita paksa. wenn wir ihn zwingen. Akibatnya, Aber daraus folgt, kita tidak berubah. wir verändern uns nicht. Perhatikan, Seht ihr? kalau kita sedang berdoa, Während wir beten keadaan kita belum berubah, pergumulan kita belum terjawab. und unsere Situation verändert sich nicht und wir haben noch eine Antwort bekommen, Tapi saudara dan saya terus cari Tuhan. aber du und ich versuchen weiter nach Gott. Saudara dan saya lah yang berubah. Du und ich, wir sind diejenigen, die verändert werden. Kalau sudah kita berubah, Wenn wir verändert worden sind, maka keadaan kita pasti berubah. dann unsere Situation wird auch verändert. Pasti berubah. Bestimmt wird es Kita verändert. akan lihat kembali dengan firman. Hier sehen wir die Wahrheit Gottes. Apa yang terjadi lagi di sana? Was passiert in Gott? Pasal 12 Vers 12. ayat 1. Kapitel 12, Vers 1. Da redeten Miriam und Aaron gegen Mose und seine Frau Willen, der Kuschiterin, die er genommen hatte. Yes. Jadi yang terjadi di sana apa? Musa mengambil seorang perempuan Kusi, perempuan Ethiopia. Ini istrinya. Mose hat eine kuschische Frau zur Frau genommen. Zaman dulu tidak salah. Damals ist das kein Fehler. Istri beberapa tidak salah. Wenn man mehrere Frauen hat, okay. Kalau kita lihat Abraham pun punya istri beberapa. Wir haben hier auch gesehen, Abraham hat auch Ya, Yakub punya istri 4. Jakob hat 4 Frauen. Bahkan yang ajaib adalah Sogar das Merkwürdige ist, Abraham umur 100, Abraham war 100, Sarah 90, Sarah 90. Sarah masih bisa hamil. Sarah kann aber trotzdem Ya, schwanger. jadi buat laki-laki yang ada di sini Also für Männer, die hier sind, dan para ibu-ibu yang ada di sini die Frauen, yang masih punya suami, die Mann, yang masih punya suami, Ehefrauen. ya, jadi saudara harus mengerti Ihr müsst hier verstehen, kalau suamimu itu adalah keturunan Abraham, wenn der Mann aus Abrahams Kind ist, dia sampai umur 100 itu masih fit. mit 100 bleibt er fit. Jadi bisa ditangkap maksud saya? Können wir es begreifen, dass Bisa. Jadi banyak wanita kalau sudah nikah es gibt viele Frauen, die punya anak 2, 3, in der Ehe sind, die 3 oder ya, 2 mereka tidak bersikap seperti Sarah. Die haben nicht die Haltung wie Sarah. Ya, begitu dia suaminya bilang sayang, Wenn ihr Ehemann sagt, dia langsung jawab lola. Mengerti maksud saya? Versteht ihr, was ich Nah, meine? masih banyak anak kecil di sini. Ya, saya tidak bisa jelaskan sejelas-jelasnya. Tapi saya sudah hampir 3 kali 17. Aber ich bin schon oft Karena hampir 3 kali 17 tahun umur saya. ich bin schon dreimal Umur saya sudah 45. 17 Jahre alt. Ich bin jetzt schon 45. Jadi
hampir 3 kali dari 17 tahun. Also 3 mal 17, fast 3 mal 17. Ya, jadi jangan heran. Ja, so, seid nicht verwirrt. Ya, buat yang laki-laki juga. Auch für die Männer. Jangan takut, saya sudah umur berapa, Pak? Hab keine Angst, wie alt jetzt bin ich nicht? Keturunan Abraham itu dahsyat. Bleib ruhig. Generation von Abraham ist sehr mächtig. Kemudian lihat di sini, Sarah umur 65 waktu mereka keluar dari Ur-Kasdim. Sarah war 56 Jahre alt, als sie von Ur-Kasdim rausgezogen. Mereka masuk ke Mesir. Sie sind dann nach Ägypten gezogen. Raja Firaun. Pharao. Mesir terkenal dengan harem. Ägypten ist bekannt für seine... Harem itu kumpulan perempuan, kumpulan selir, kumpulan perempuan yang menjadi selir raja. Harem sind die königliche Frauen, also Frauen, die zum königliche Gemahlin werden. Tapi Firaun lihat wanita umur 65. Aber Pharao hat eine 65 Jahre alte Frau und wurde sehr angezogen. Sangat tertarik. Sehr angezogen. Saudara bisa bayangkan Sarah merawat diri. Ihr könnt euch vorstellen, wie Sarah sich selbst Sampai umur 65 pun raja tertarik. gepflegt hat, sodass als sie 56 Jahre Banyak wanita belum 65, nach Pharao sie baru 35. Es gibt viele Frauen, die sind Suaminya pun juga tidak tertarik. aber die haben einfach keine findet sie nicht mehr attraktiv. Ya, dandan malas, Sie malt ihr Gesicht nicht mehr. mandi jarang. Anak umur 30. Saya belajar dari Alkitab. Ich habe von der Bibel gelernt. Ya, mereka begitu mesra. Die sind sehr, die lieben sich sehr. Bagaimana mereka diketahui suami istri? Wie kann man erfahren, dass sie Mann und Frau sind? Karena Sarah dan Abraham pun bercumbu-cumbuan. Weil Sarah und Abraham lieben. Sampai anaknya si Ishak dan Ribka pun bercumbu-cumbuan. Sodass ihre Kinder Ishak und Rebekka Mereka sangat mesra. liebten sie. Tidak tergantung umurnya. Die waren sehr romantisch, egal wie alt sie sind. Kalau di Indonesia, Also in Indonesien, biasanya kalau lagi pacaran sangat mesra. normalerweise in der Asylung Pegangan tangan, gandengan. in der Freundschaft sind Kalau sie sudah sehr punya anak, romantisch. tidak mesra lagi. Karena dikatakan, oh gendut sudah tua. Also, aber nachdem die Kinder haben, dann halten die nicht mehr Händchen und sagen, Nah, banyak wanita seperti itu. wir sprechen also als Schülerfrauen. Kalau suaminya mau mesra, Wenn jemand etwas dia romantisch bilang, sudah tua. das sagt sie nicht, ich bin aber schon alt, ich bin schon alt. Sarah tidak seperti itu. Sarah ist aber nicht so. Saudara tahu hasil survei? Wisst ihr, was die Umfrage, Maaf saya harus ngomong. Ergebnis von Umfrage? Banyak pria impoten Tut mir leid, ich muss das sagen, viele Männer sind impotent. karena sikap istrinya kepadanya. Wegen der Haltung ihrer Frau. Banyak impotensi karena psikologis. Viele dieser psychologische Impotenz wegen psychologischer Bukan Krankheit. karena diabetes dan lain-lain. Nicht wegen Diabetes und so weiter. Tapi kita tidak bahas itu Aber wir sprechen nicht über karena banyak das. anak muda di sini. Es gibt so viele junge Leute Saya hier. takut mereka pulang menghayal. Ich habe Angst, dass wenn die nach Hause kommen, fangen die an zu Jadi kita berhenti dulu ngomong itu. Aber wir hören jetzt auch sowas am Bedeutung. Baik, kita lanjutkan. Das machen wir Ya, weiter. kita lanjutkan. Iya, saudara. Jadi apa ya? Saudara, Alkitab ini semua ada. So, in der Bibel findet ihr alles. Kan 2 hari lalu saya sampaikan sama saudara. Ich habe das vor 2 Tagen euch gesagt. Ada spesialis kandungan Es gibt einen Gynäkolog, yang terkenal, sehr berühmter. punya klinik sendiri, Er hat eine eigene Klinik. konseling sama saya. Such meinen Rat Masalah rumah tangganya. über seine Eheprobleme. Masalah apa? Über was? Masalah seks. Über Sex. Bingung kan? Seid ihr denn nicht verwirrt? Ya, seksologi, ahli seks, konseling sama pendeta. Sie ist eigentlich Fachmann für Sex. Aber der... Dan yang lebih cilaka lagi, pendetanya belum kawin. Der ist noch nicht verheiratet. Orang yang dekat dengan Tuhan
Jemand, der Gott nahe ist, tahu segala sesuatu. Coba lihat. stellt euch vor, Daniel tahu mimpinya Nebukadnezar. Daniel weiß, was Ya kan tahu segala sesuatu, tahu saudara. Baik, kita lanjutkan. so machen die hier. Sampai di mana, weh? Welcher Seite wollen wir? Ya. Jadi, saudara saya, Du und ich. semuanya. Hier steht wirklich alles in der Bibel. Jadi waktu mereka datang suami istri, Also wenn die als Eheleute saya kommen, tidak bisa jawab masalah mereka ich kann ihr Problem nicht beantworten. karena dia ahli kandungan, Und der ist ja, ahli seksolog. der ist Gynäkolog, der ist sowas, ein Fachmann. Ya, jadi saya berdoa, So, ich habe gebetet. Tuhan kenapa? Ja, wieso passiert sowas? Mereka bertengkar terus. Die streiten sich immer. Kenapa mereka bisa salah paham terus? Wieso gibt es diese Missverständnisse immer? Uang cukup, Die haben genügend Geld. berlimpah, Sogar reichlich. tidak ada alasan untuk bertengkar. Es gibt kein Semua ada. zu streiten. Mereka pendidikannya tinggi, Alles da, die sind hoch ausgebildet. mesti pandangannya tidak sama dengan orang tidak sekolah. Die haben ein bisschen eine andere Sichtweise als die Unausgebildeten. Kenapa rumah tangga mereka selalu bertengkar? Warum in seiner Ehe müssen die immer... Kita berdoa, Wir haben gebetet. Tuhan, apa sebabnya? Ja, was ist die Ursache? Saudara tahu sebabnya? Wisst ihr was? Tuhan ungkapkan. Und das hat mir offenbart. Dan dia sampaikan kepada suami dan istrinya. Und ich habe zu dem Mann und seiner Frau, Bapak dan Ibu, Herr und Frau, kenapa kalian selalu bertengkar? wieso streitet ihr euch immer? Karena Tuhan katakan, Wenn Gott sagte, kalau istri kepingin, wenn die Frau das haben möchte, ya suami lelah. du bist so müde, Tapi karena saya, aber wegen der Liebe? ya oke. Ja, okay. Tapi setengah hati. Aber nur halbherzig. Kalau suami kepingin, Und wenn die Frau das will, istri lelah. und die Frau ist aber müde, Dia bilang, ayo. und die Frau sagte, ja, Tapi lama, setengah hati. aber alles hat immer halbherzig Jadi gesagt. masing-masing menaruh kepahitan terhadap satu sama lain. Also, die haben Bitterkeiten gegeneinander gegenüber. Si istri pahit sama suami, Die Frau hat Bitterkeit vor ihrem Mann, karena pas dia mau mengasihi suami, während sie suami setengah hati. ist man nur halbherzig da. Terus mereka katakan, iya, betul kami seperti itu. Und dann sagten sie, ja, stimmt, wir sind. Terus saya katakan kepada suaminya, Und dann habe ich zu ihrem Mann gesagt, Bapak, Herr, Bapak kan punya klinik. du hast doch eine eigene Klinik. Bapak jadi pimpinan. Du bist doch der Leiter dort. Ambillah libur. Nimm Urlaub. Jangan hanya hari Minggu. Nicht nur am Sonntag. Karena di Indonesia dokter biasa libur hari Minggu. Denn in Indonesien hat die Ärzte vielleicht meistens Hanya ada di rumah sakit. nur im Krankenhaus gibt es Ärzte. Jadi saya katakan ambil libur. Dann sagte ich, nimm Urlaub. Pergilah berdua. Jesus weit. Ya saya katakan minum banyak vitamin. Trink viele Vitamine. Ya madu Arab. Arabische Blumen. Buktinya karena Abraham minum madu Arab. Abraham tidak minum madu Arab. Kalau gini nggak ngantuk. Jadi saudara dan saya membaca satu survei Und ich habe eine Umfrage-Studien gelesen. rumah tangga Eher 90% 90% rukun atau tidak ob die sich lieben oder nicht, bukan ditentukan oleh dia pergi gereja atau tidak, hängt nicht davon ab, ob die Person in die Kirche geht, rajin doa atau tidak. ob die fleißig beten oder nicht. 90% hasil survei mengatakan 90% der Ergebnis sagte, rukun atau tidaknya rumah tangga wie eng die Ehe ist, tergantung kepada masalah seks. hängt von Sex ab. Jadi kalau mereka dua-dua seksnya sehat, Also wenn die beide haben eine gute sexuelle Beziehung, maka pertengkaran bisa hanya 10%. dann streiten die sich nur 10%. Itu hasil survei. Das ist Ya, makanya Bapak Abraham, wegen der Abraham ya, Ibu Sarah, und bayangkan Abraham umur 100, stellt euch vor, Abraham war Ibu 100 Sarah Jahre alt 90. und Sarah 90 Jahre alt. Ya, kalau ibu-ibu biasanya Wenn ihr Frauen kalau sudah menopause normalerweise nach der selalu akan bilang begini, dann immer
Jadi pendeta mesti banyak belajar. Das lässt man wissen. Also ein Doktor muss viel lernen. Ya, baik. Jadi juga bapak-bapak Also genau wie euch yang sudah Ehemänner. nikah, Ehemänner. kalau istrinya misalnya senang, Wenn deine Frau jangan bilang, danach ist das nicht. lakukanlah Mach es dengan sukacita, mit Freude im Herzen. ya, lakukan dengan senang, Mach es mit Freude. ya. Tidak ada kesatuan Es gibt keine Einheit seperti kesatuan suami istri, wie die Einheit einer Ehe. tubuh, jiwa, roh. Seele, Körper, Seele und Geist. Saya tidak bahas ini terlalu dalam Aber ich rede nicht weiter über karena masih banyak anak muda di sini. das Thema. Es gibt zu viele junge Ya, kalau sudah 30 sekian saya bahas. Wenn hier alle 30, machen wir Ya, saudara, Kann Leute sering di mimbar auch aus dem tidak Alter, membahas secara benar tentang pendidikan seks. wenn über diese sexuelle Beziehung nicht richtig Karena mereka tidak mengerti dengan seks yang menurut Alkitab Denn wir verstehen nicht, was Sex biblisch dan bedeutet tidak diajarkan dengan benar und wird auch nicht richtig belehrt, yang Alkitabiah, biblisch gesehen. maka terlalu banyak anak muda rusak, Deswegen gibt es zu viele terlalu banyak rumah tangga bermasalah. zu viele Eheprobleme. Suatu hari saya pergi melayani dengan satu keluarga sepasang suami istri. Eines Tages habe ich mit einer Familie, einer Ehe, Perjalanan dari Surabaya sekitar 4 jam dengan mobil. den Weg von Surabaya aus ist ungefähr 4 Mereka sudah melayani Tuhan suami istri. Stunden mit dem Auto. Die dienen Gott. Mereka sudah melayani, Die Eheleute dienen schon. tapi mereka bercerita, Aber die erzählten, Pak, kami siapa ini masih bertengkar? ja, wir streiten uns oft. Sangat sering bertengkar. Sehr oft sogar. Padahal mereka melayani. Obwohl sie dienen. Terus saya bilang, oke, saya doa. Suami yang nyupir, istrinya di sebelah, saya di belakang. Ich will, ja, der Mann fährt, die Frau neben ihm und ich sitzen. Dan Tuhan kasih saya sebuah penglihatan. Und Gott mir eine Vision gezeigt. Ya, sebuah penglihatan. Eine Vision. Saya tidak ceritakan kepada saudara penglihatannya. Ich werde euch diese Vision nicht erzählen. Mungkin saudara akan bilang saya sesat, Vielleicht sagt ihr, dass ich falsch bin. karena Tuhan kasih saya lihat. Aber Gott hat mir das gezeigt. Ternyata, kenapa mereka bertengkar? Wieso streiten? Kenapa suaminya selalu uring-uringan, Wieso der Mann ist immer selalu marah-marah. zornig? Jadi suami marah, marah istri marah juga. Also der Mann ist wütend. Selalu seperti itu. Sein Frau bestimmt. Tuhan katakan 20 tahun mereka menikah, 20 Jahre lang Ehe. posisinya sama terus. Die haben immer die gleiche Position. Tidak tahu. Terus saya sampaikan, Dann habe ich ihnen gesagt. istrinya bilang, iya. Ja, ich sagte, ja, Saya kan perempuan baik-baik. ich bin doch eine gute Frau. Saya bukan BTS. Ich bin keine Prostituierte. Dia mau saya di atas. Er möchte, dass ich oben bin. Dia tidak mau. Ich will nicht. Saya bukan perempuan jalan. Ich bin keine Prostituierte. Bukan pelacur. Keine Prostituierte. Doch. Seht ihr? Alkitab tidak memberikan batasan Bibel gibt uns die Begrenzung nicht. tentang yang namanya posisi. Über Position. Dimana Alkitab memberi batasan. Die Bibel gibt uns Begrenzung. Tidak boleh seperti sodomi dan seperti jenis. Nicht, darf nicht wie Sodomie und gleiche. Kalau masalah posisi, In einer Position. silakan berinovasi. Experimentieren. Ya, tidak tahu bersama. Daran ist nicht Spaß. Ya, yang anak muda Über die junge Leute. jangan kemudian berpikir stop sampai sini. Ya, salah perhatikan. Jadi istrinya memang bilang, iya selalu suaminya ngomong. Jadi karena terus tidak pernah dituruti, suaminya marah terus murid. Also die Frau sagt, ja, das stimmt so. Und weil die Bilder ihrer Mann gemacht hat, Jadi supaya kita mengerti seks yang benar menurut Tuhan. das war nicht so. Damit wir verstehen, was Seks tidak kotor, nach Gott Tuhan yang membuatnya. Sex ist nicht schlecht, Gott hat Sex gemacht. Jangan kotor, jijik.
Es ist nicht nur, oh, es ist dreckig. Kalau di situ Tuhan tidak membuat Adam dan Hawa pada ini seperti itu. Wenn es dreckig ist, hat Gott Adam und Eva nicht so geformt. Karena kita salah dan tidak mengerti. Nur weil du und ich ein Missverständnis Di Jakarta, in Jakarta. saya khotbah di depan para ibu. In Jakarta habe ich vor Muttern gesprochen. Ibu-ibu yang sangat kaya. Eine sehr reiche Mutter, also Ketika kita berdoa, als wir gebetet haben, Tuhan kasih lihat Gott hat mir gezeigt, sabun yang warna bening. eine durchsichtige Seife. Jadi bukan sabun biasa, tapi sabun yang warna bening untuk hati. Also nicht eine normale Seife, sondern eine durchsichtige Spray Seife. warna pink. Rosa Bettwäsche. Terus Tuhan bilang itu ibu yang di depan. Und ich sage, das ist die Frau, die vor dir steht. Saya katakan, maaf ibu. Und ich sagte, Entschuldigung, Frau. Tuhan kasih saya lihat Gott hat mir dies gezeigt. sabun berbentuk jantung, Eine herzgeformte Seife, spray warna pink. rosa Bettwäsche. Dia bilang, iya. Ich sagte, ja. Memang betul. Suami saya suka seperti itu. Mein Mann mag es so, Tapi saya tidak suka. aber ich hasse es. Spray pink, merah, putih, apa bedanya? Ob es weiße, rosa oder Itu spray. Bettwäsche, ist mir egal, es ist Bettwäsche. Sabun mau gambar jantung, mau gambar monyet, sama. Saudara tahu? Ihr Suaminya punya perempuan lain. Mann hat eine andere. Tuhan katakan, Er sagte, karena dia tidak temukan hanya minta spray pink, suaminya sangat romantis. Ihr Mann ist eigentlich sehr romantisch. Dia ingin di kamar mandi sabunnya yang gambar jantung dan lain-lain. Er möchte eine rosa Bettwäsche oder ein herzgeformte Istrinya tidak Seife. suka. Und meine Frau mag es nicht. Istrinya tidak suka. Meine Frau mag sowas nicht. Saudara perhatikan. Seht ihr? Paskah Ostern. yang kita belajar kemarin. Von den wirklichen Jangan cari kesenangan kita sendiri. Nicht nach einem Wohlgefühl. Kalau hanya sabun, kenapa sih ganti sabunnya dengan yang gambar jantung? Wenn es mir nur um Seife geht, wieso, was ist daran so schwer, die herzformige Seife zu kaufen? Spraynya ganti warna pink, kenapa? Oder eine rosa Bettwäsche. Ada. Kemudian yang kedua, Und den zweiten, ibu yang kedua. die zweite Mutter. Tuhan kasih saya lihat seorang laki-laki nonton TV. Gott hat mir gesagt, ein Mann sitzt fern Dan dia sendiri. und er ist alleine. Terus Tuhan katakan, ibu yang suka. Gott sagte, die Frau da. Saya katakan, ibu, Und sagte, Frau, suami kamu suka nonton TV kan? dein Mann mag es. Iya, sampai tengah malam. Ja, bis zu Mitternacht. Engkau tidak pernah temani kan? Und er ist immer alleine. Karena Tuhan saya kasih lihat hanya sendiri dia. Und Gott hat mir gesagt, er ist Iya, saya tidur. Ja, ich habe geschlafen. Buat apa saya temani dia? Wozu muss ich ihn Perempuan masa nonton sepak bola? Dann ist doch kein Fußball. Saudara tahu, suaminya pun punya bintang. Ihr Mann hat auch eine Eintritte. Tuhan ungkapkan hal-hal yang sederhana di keluarga itu Gott hat mir so eine einfache Sache yang membuat gezeigt, terjadi perselingkuhan. die es Fremdgehen führen. Di situ kota In einer Stadt, ada seorang suami, es gibt einen Mann, 13 tahun pernikahan, nach 13 Jahren Ehe, tidak pernah keluar malam. er geht nie Tidak pernah keluar malam. nachts raus, geht er nie. Pulang dari pabrik, Nach der Fabrik di rumah. bleibt er zu Hause. Pulang, di rumah. Nach Hause, Mereka punya pabrik. die haben eine Fabrik. Kemudian, Und dann seorang wanita malam yang ditemukan di diskotik. eine Nachtfrau, die du in Diskothek auch finden kannst. Dan suaminya Und ihr Mann membawa perempuan ini ke spesialis kandungan. hat dieser Frau zu einer Gynäkologin. Karena sudah 1 tahun bersama wanita ini Mit einem Jahr ist er mit der Frau zusammen. tidak bisa mengandung. Und sie kann aber nicht schwanger. Tidak bisa mengandung. Sie kann aber nicht Jadi dia schwanger. ingin punya anak dari wanita ini. Also er möchte ein Kind haben von dieser Frau. Wanita malam Eine Nachtfrau, yang dari wajahnya tidak menarik. die vom Gesicht aus nicht schön. Sehingga laki-laki ini diolok oleh teman-temannya. Mit ihr Mann wurde von anderen Dengan sekian miliar kau buang untuk perempuan ini.
so viele Milliarden Rupiah hast du für sie weggeschmissen. Kamu sebenarnya bisa sama bintang film. Du kannst eigentlich mit einem Schauspielerin zusammen sein. Laki ini terlalu cinta sama perempuan itu. Aber der Mann liebt diese Frau. Dia memberikan 11 sampai 12 biji tas Hermes. Hat sie 11 oder 12 Hermes-Tasche. Di Indonesia, In Indonesien, tas Hermes paling murah 115 juta. die billigste Tasche kostet 15 Millionen Rupiah. Louis Vuitton sekitar 15, Louis Vuitton kostet so ungefähr 15, Chanel sekitar 40, Chanel ungefähr 40, Hermes 100 lebih. mehr als 100 Saya tahu persis. Karena saya banyak pelayanan di Kopi Ibu. Ich habe viele Frauen beraten. Dia berikan belasan biji tas. Sie hat für mehr als 10 Taschen. Istrinya datang mencari saya. Und die Frau hat mich besucht. Dia minta kita berdoa. Ich möchte, dass wir zusammen beten. Mungkin yang wanita ini pakai ilmu hitam, Und puasa gelap, vielleicht benutzt diese Frau dunkle Mächte, sampai membuat suaminya buta. dass sie mein Mann blind Kita macht. berdoa. Wir haben gebetet. Tuhan, mengapa terjadi di dalam keluarga ini? Herr, wieso passiert was in der Familie? Sudah 15 tahun rukun. 15 Jahre gute Ehe. Kenapa mendadak seperti ini? Wieso plötzlich so? Tuhan katakan istrinya terlalu manja. Und Gott sagte, seine Frau ist sehr verwöhnt. Ya, istrinya terlalu manja. Sehr verwöhnt. Terus saya bilang, maaf ibu. Und sagte, Entschuldigung, Tuhan bilang sebabnya bukan karena perempuan itu pakai puasa gelap, die Ursache ist nicht, weil die andere Frau dunkle Mächte tapi benutzt, karena ibu terlalu manja. aber weil du sehr verwöhnt bist. Dan dia bilang, iya betul. Und ich sagte, ja, das stimmt. Saya dengan suami saya beda belasan tahun. Mein Mann und ich, wir sind erst mehr als 10 Jahre älter als ich. Jadi dia terus yang mengalah kepada saya. Aber so dass muss immer nachgeben. Jadi dia merasa sebagai wanita yang masih kecil. Also sie hat es super, dass sie ein sehr noch Istrinya sudah, suaminya sudah tua. Begitu karena beda belasan tahun. Der Mann war schon sehr alt. Jadi dia manja terus kepada suaminya. Altersunterschiede, dass sie sich Semua maunya dituruti. sehr verwöhnt ist. Semua maunya harus dituruti. Alles, was sie will, Suaminya bertahan 13 tahun. Ihr Mann hat 13 Jahre lang durchgehalten. Dan habis sudah kesabarannya. Aber dann hat er nicht mehr keine Dia Geduld mencari mehr. wanita lain. Er sucht eine andere Frau. Kemudian saya katakan kepadanya, Und dann sagte ich ihr, mulai hari ini kamu berhenti manja. von heute an Minta ampun sama Tuhan. hörst du auf, so verwöhnt. Minta ampun sama suamimu ngomong. Bitte Herr um das Vergebung. Kamu seperti anak kecil. Sprich du dein Hanya terus mau dituruti oleh dia. Du bist ja nur wie ein kleines Kind. Dia lakukan. Verlange immer wieder und das hat sie auch getan. Yang terjadi, Und was passiert? suaminya tetap tidak bisa melepaskan perempuan itu. Ihr Mann kann die andere Frau trotzdem nicht verlassen. Tapi kalau dia belikan perempuan itu tas satu, Aber wenn die andere Frau eine Tasche kauft, 100 juta, 100 Millionen dia Rupiah, kasih suatu istrinya miliaran. er schenkt seine Frau Milliarden. Dia belikan tas, Kauft eine Tasche, dia kasih miliaran. gibt die Frau Milliarden Rupiah. Tapi tetap istrinya tidak bahagia. Aber die Frau ist trotzdem unglücklich. Tetap istrinya tidak berbahagia. Sie ist trotzdem unglücklich. Saya kadang heran dengan wanita. Ich bin auch verwirrt von Frauen. Dia tidak mau mengurus suaminya dengan baik. Ich möchte nicht sich um ihren Mann kümmern. Tapi kalau ada perempuan lain yang mau mengurus, dia marah. Aber wenn eine andere gibt, die sowas machen, Wanita sangat aneh. Frauen ist eine sehr Saudara-saudara, para wanita einzigartige Geschichte. yang sudah menikah, Also Ehefrau, urus suamimu dengan baik. du musst euch um ihren Mann kümmern. Ya, kalau engkau tidak urus dengan baik, Wenn ihr das nicht tut, jangan heran kalau dia mencari yang lain yang bisa mengurus dengan baik. dann würdet euch nicht, wenn er eine bessere Yang belum menikah, und für die unverheiratet sind, jangan jadi orang yang terlalu manja. seid nicht so gewöhnt. Saya kan wanita. Ich bin doch eine Frau. Kalau dia sayang, dia turuti mau saya. Wenn er mich liebt, dann macht er Saya alles. kepingin berlian. Ich will einen Mann. Ayo belikan. Warum kauft ihr das? Ada tidak ada uang belikan. Ob du Geld hast oder nicht, kauft Pakai ihr. iman. Du musst deine Glauben. Ya, belanja pakai iman. Einfach mit Glauben. Tidak usah pakai uang. Nicht mit Geld. Ya, itu orang banyak seperti itu. Gibt so viele Leute, das ist Saudara banyak Tuhan ungkapkan.
Gott hat mir viele offenbart. Ya, memang ada juga, Es gibt auch bukan karena salah si wanita. Leute, nicht wegen die Schuld. Ada juga memang laki-laki ini keturunannya seperti itu, keluarganya seperti itu. Nicht wegen die Schuld der Frau, aber es von seiner Generation. Ya, keturunannya, papanya seperti itu. Sein Vater war so, Yang punya paman seperti itu. sein Onkel genauso. Dia seperti itu. Und Ada genauso. Es gibt ya, häufig dari auch keturunan seperti itu. so eine Generation. Jadi perhatikan di sini, So, seht ihr hier? kita kembali ke firman. Wir kehren zu uns. Ya, udah segar tadi. Jadi bekal buat yang mau menikah Seid ihr schon sensibel für die dan yang sudah menikah. Und auch die, die schon verheiratet sind. Ya, jadi kalau mau manja-manja terus, Wenn du weiterhin verwöhnt bleiben möchtest. hati-hati. Tuhan tidak bilang, hai istri manjalah kepada suamimu. Die Bibel hat das nicht erkannt. Ich sehe Ehefrau und muss Tapi hormat. ihr müsst Respekt haben vor euch. Saya baca di internet tentang relationship. Ich habe im Internet auch über Beziehungen gelesen. Kadang hal-hal yang sederhana membuat keluarga itu menjadi kembali saling mencintai. Manchmal die einfachste Dinge macht es die romantisch wieder da. Contohnya, Zum Beispiel, kalau suaminya nonton TV, wenn jemand Fernsehen guckt mungkin istrinya bikinkan teh atau kopi, und die Frau macht ihren Kaffee oder taruh satu Kaffee dua oder potong kue, Kuchen oder Kekse, taruh di depan suaminya, legt es vor ihm dan tinggalkan. und verlässt ihn wieder. Itu membangkitkan cinta. Das erweckt die Liebe wieder. Mungkin buat suami, Vielleicht für die Ehemänner, istrinya lelah bekerja, wenn eine Frau ist müde von Arbeit, pulang mungkin dia katakan, ma aku pijetin sedikit. dann komme ich zu Hause und sage, Itu membangkitkan cinta. Ma, komm, ich massiere dich ein bisschen. Das erweckt die Hal yang Liebe. sederhana tidak mahal. Einfache Sachen kostet nicht viel. Ya, tetapi banyak orang Kristen Aber viele Christen yang aneh. merken Saya tulis di buku saya Das hat man nicht. yang judulnya 5 Wanita Luar Biasa. Ja, dann ist es 5 unglaubliche Frauen. Ya, itu buku saya yang ke-8. Das ist mein 8. Buch. Ya, saya tulis di situ Ich habe daraus geschrieben, banyak para pendeta, viele Pfarrer, para hamba Tuhan Gottesdiener, malah tidak tahu cara menyenangkan wanita. die wissen nicht, wie sie ihre Frau Freude machen kann. Justru para playboy paling tahu cara menyenangkan hati wanita. Das war dieser Playboy, weiß, wie man sowas macht. Saya pernah, saudara, Ich habe es mal erlebt, ketika saya masih udah 20-an, als ich noch 20 Jahre saya alt bin. punya pacar sangat banyak. Ich hatte sehr viele Freunde. Bukan karena saya ganteng. Bukan karena ganteng, Nee, weil ich so gut aussehe. tapi karena kata-kata saya. Also wegen meiner Ja, durch Worte. Saudara tahu wanita tidak bisa dipandang dengan kamu. Wanita tidak bisa dipandang dengan kaku. Wisst ihr, ihr könnt eine Frau nicht einfach anstarren. Saudara pandang dia dengan sangat kaku. Wenn du so eingestarrt. Jadi dia sinar mata penuh kagum itu akan menjadi seperti sinar laser membuat dia cair. Wenn du sie so betrachtest, als ob sie die Schönste ist, dann ist deine Augen die Laserstrahlen. Ya, kemudian kata-kata yang manis, Und dann süße Wörter, perhatian, Aufmerksamkeit. itu membuat dia bermanifestasi. Das macht, dass sie Manifestationen macht. Langsung karena saya sejak kecil suka membuat puisi, syair dan segala macam. Als ich das Kinder habe ich auch Gedichte Jadi geschrieben. saya praktekkan. Dan hasilnya Umgesetzt. bahkan pernah Sogar pada saya. Karena selama saya dekati kan saya baik sekali sama dia. als ich in ihrer Nähe bin. Jadi saya mengalah terus kepadanya.
bin sehr gut beerdigt. Padahal karakter saya kasar. Hat immer nachgegeben, aber ich fand Charakter Jadi saya ingin menjadi aktor terbaik. so ich möchte beste Schauspieler Saya werden. perhatikan, saya sayang. Ich schenke Aufmerksamkeit. Sesudah dia benar-benar sayang saya, Nachdem sie mich weggeliebt hat, saya pukul. habe ich sie geschlagen. Pernah saya tampar. Also ich habe sie wirklich mal Yang geschlagen. ajaibnya adalah saya tampar pun dia tidak mau putus. Was wunderbar ist, ich habe sie geschlagen, sie wollte aber nicht mit mir Schluss machen. Kenapa dia tetap punya kesan bahwa saya itu baik? Wieso hat sie immer noch den Eindruck, dass ich gut bin? Karena selama sekian bulan pacaran kan saya sangat baik. Weil dieser Anfang Monaten war ich sehr gut zu ihr. Jadi kalau saya tiba-tiba kasar, So, wenn ich plötzlich so grob bin, berarti dia salah. das heißt, sie hat Fehler gemacht. Banyak wanita seperti itu. Viele Frauen denken so. Jadi waktu pacaran So in der Freundschaft, udah tahu dia apa baik, sie weiß nur, dass yang laki sabar, penuh perhatian, geduldig, sehr voller Aufmerksamkeit. kemudian berubah jadi kasar, Dann wurde er so sehr grob. maka perempuan kata, mungkin salah tuh, Und die Frauen sagten, ach, mungkin salah tuh. vielleicht habe ich Fehler gemacht. Dia begitu baik, Er war so kok gut, dia sampai jadi begini, aber nicht so gut wie er. mungkin salah tuh. Das ist bestimmt mein Fehler. Dia yang menikah pun, oke. Und wenn die Frau am Heiratsantrag bekommt, Karena dia baik. ja, die war ja gut war. Kalau kasar pasti aku yang salah. Wenn er grob geworden ist, dann bin ich Nah, bestimmt. sudah nikah nangis, In der Ehe weinen ist von akan berdoa, Tuhan kenapa aku terus yang disalahkan? und betet und sagt, ja, wieso gibt er mir trotzdem die Schuld? Ja. Seperti itu. So ist es. Kalau wanita sudah mengasihi, Wenn die Frauen jemanden lieben, berbeda dengan laki-laki mengasihi. ist anders wie die Liebe der Mann. Wanita punya 100% cinta, Eine Frau hat eine 100%ige Liebe. pria punya 1000% cinta. Kalau wanita punya cinta satu laki-laki, Wenn eine Frau einen Mann lieben kann, laki-laki bisa cinta ini 100%. der Mann sagt, ja, Liebe der anderen Banyak seperti itu. Liebe sind so. Ya, dikatakan ya ini 100%. Ini lagi 100%. Die andere auch, schon wieder, Karena dia punya 1000%. der hat 1000%. Ya, sayangnya banyak wanita percaya. Leider glauben viele Frauen Dia daran. pikir pria ini cuma punya 100% cinta. Sie dachte, der Mann hat nur 100%. Hanya buat dia saja. Die Liebe ist für sie Itu bestimmt. salah. Und das ist falsch. Ya, jadi saudara-saudara, So, Leute, perhatikan. steht ihr. Ya. Saudara tahu wanita diciptakan sebagai makhluk yang lebih bodoh. Frau wird betrachtet als eine nicht so intellektuelle Wesen wie der Mann. Kenapa wanita diciptakan lebih bodoh? Wieso wurde sie so nicht so intelligent? Kalau dia pintar, Weil wenn sie klug ist, semua rayuan laki-laki itu tidak mempan. also wenn Männer hat keine Wirkung auf sie. Dia akan bilang, oh baik sekarang, besok dan nikah pasti tidak. Wenn sie sagt, ja, heute Morgen nicht mehr, Aku sudah tahu. das weiß ich schon. Bilang aku yang paling cantik. Er sagte, ich bin die Schönste. Bilang nggak bisa hidup tanpa aku. Er sagte, er kann nicht ohne mich leben. Dulu juga ngomong ke yang duluan sama. So, genauso hat er zu seiner alten Freundin gesagt. Buktinya bisa hidup sampai sekarang. Ya, kalau dia pintar, Also wenn sie klug ist, tidak ada pernikahan. gibt keine Ehe. Ya, tapi karena dia percaya rayuan, Aber weil sie diese Rassen glauben, jadi so, banyak yang terjebak. viele sind gefangen Tapi worden. tidak semua pernikahan seperti itu. Aber nicht alle Ehen. Ada yang sangat berbahagia. Es gibt auch sehr glückliche Ya, walaupun Ehen, jumlahnya tidak banyak. wo die Geld Ya, ada yang terpaksa dibahagia-bahagiakan supaya kelihatan sama teman. Also, es gibt auch jemand, der so tut, als ob sie glücklich sind, damit die Feinde nicht über sie Saya lästern. sering ketemu. Solche Leute treffe ich oft. Ada yang mau sering sama setan, sering. Jemand kommt zu mir, wollen trinken, Suami saya jahat, suami saya kasar. mein Mann ist sehr böse, mein Mann ist sehr grob. Saya banyak disakiti. Er hat mich sehr oft verletzt. Sementara konseling, Und während der Überreichung suaminya pulang. ist der Mann nach Hause gekommen. Ya, langsung dihapus air matanya.
Und sie hat die Dränge weg. Sambut suaminya, papa. Sie hat jemand auch so. Padahal baru nangis. Aber sie wollen Kamu wanita pintar bersandiwara. Ich bewundere, dass sie Ya, walaupun marah sekali, sind eine sakit hati sekali sama suaminya, Schauspielerin, aber sie ist tapi di depannya bisa sayang. Aber vor dem Mann kann sie Schatz, Bisa lembut. kann ihr so Tapi sagen. di sini mungkin, Aber hier innerlich, kalau di film sayang, wenn sie hier diese angepasst tapi di alam roh sayang. Ya, banyak. Ya, makanya saudara perhatikan. Deswegen müssen wir beachten. Apa yang menjadi pokok serangan iblis? Was ist der Angriffsziel der Teufel? Rumah tangga. Ehe. Rumah tangga. Ehe. Nah, di awal kejatuhan manusia, Im Anfang Sündenfall dia menyerang rumah tangga. hat den Teufel auch die Ehe Dia angegriffen. menyerang rumah tangga. Hat die Ehe angegriffen. Kitab Maliaki, Malachi Tuhan katakan aku membenci orang bercerai. sagt, ich hasse Leute, die sich scheiden lassen. Kitab Matius pasal 1, Matthäus, erst in Matthäus steht, garis keturunan family tree. ein Stammbaum. Kemudian kitab Wahyu penutup Und dann Offenbarung, der Abschluss, bicara tentang pernikahan. spricht auch über Ehe. Saya tidak tahu Ich weiß nicht, ya apa istimewanya. was ist daran so besonders. Tapi nanti kita masuk surga, Aber später, wenn wir kita bisa minta jadwal bertemu Tuhan Yesus wenn wir nach dem sagen, wenn wir Jesus treffen untuk können, belajar terus. um Di weiterzulernen. surga tidak akan membosankan, Im Himmel wird es nie karena kita langweilig, akan lebih terus belajar. denn wir werden noch Dan weiter kita tidak lernen, mengerti. damit wir wirklich verstehen. Tapi kalau masuk neraka, Aber wenn du tidak sempat belajar, hast die Gelegenheit karena zu lagi lernen, disiksa terus. denn da bist du nur gefoltert. Baik, kita lihat sekarang. So, gehen wir hier weiter. Pasal 13, Vers 13, Kapitel 13, ayat 1 Vers 1 dan 2. und 2. Und der Herr redete mit Mose und sprach, sende Männer aus, die das Land Kanaan erkunden, das ich den Israeliten geben will. Aus jedem Stamm ihrer Väter je ein Mann, lauter Älteste. Ya, jadi perhatikan, So, seht ihr hier? dari padang gurun Paran, Aus der Wüste Paran, Musa mengutus 12 orang Mose pengintai. sandte 12 Männer. Musa mengutus 12 pengintai. Mose sandte Kundschafter, 12 orang. 12 Leute. Hasilnya adalah Und das Ergebnis ist, 2 orang memberitakan yang baik, 2 Leute haben was Gutes 10 berichtet, orang yang buruk. der Rest haben Sekarang kita perhatikan berichtet. Hier sehen wir pasal 13 Kapitel 13, ayat ke-28. Vers 28. Ayat 28. So. Aber stark ist das Volk, das darin wohnt, und die Städte sind befestigt und sehr groß, und sie sahen dort auch Anak schöne. Ya, sekarang ayat ke-30. Und dann Vers 30. Kaleb aber beschwichtigte das Volk, das gegen Mose musste, und sprach, lass uns hinausziehen und das Land einnehmen, und wir können es überwältigen. Ya, sekarang kita perhatikan. Hier sehen wir, Mereka mengintai masuk ke Kanaan. die sind in Land Kanaan gegangen, Mereka melihat hal yang sama, die haben das negeri yang sama, gleiche Land gesehen, dasselbe Land tapi gesehen, fokus mata mereka berbeda. aber der Fokus deren Augen sind anders. Lihat sekarang fokusnya Kaleb. Seht ihr hier den Fokus von Kaleb? Ayat 30. Vers 30. Kaleb aber beschwichtigte das Volk, das gegen Mose musste, und sprach, lasst uns hinausziehen und das Land einnehmen, denn wir können es überwältigen. Ayat 6. Bilangan 14 ayat 6 Wieder von Vers 14, Vers 6 dan 7. und 7. Und Joshua, der schon Nun, und Kaleb, der schon Jephunes, die auch das Land erkundet hatten, zerrissen ihre Pfeile und sprachen zu der ganzen Gemeinde der Israeliten. Das Land, das wir durchzogen haben, um es zu erkunden, ist sehr gut. Ya, perhatikan. Seht ihr? Kaleb dan Yosua Kaleb und Joshua, melihat tanahnya sangat luar biasa bagus. die haben das Land ein sehr fruchtbares Land. Fokusnya kepada tanahnya.
Wir haben es am Augenbild am Auge. Karena Tuhan menyanyikan tanah. Denn Gott hat das Land versprochen. Dia fokuskan tanah. Sie haben das Augenbild Tuhan menyanyikan tanah Kanaan. Land Kanaan. Dia fokuskan matanya lihat tanahnya. Gott hat Kanaan versprochen, so hat Tetapi yang 10 orang ini dann haben sie auch gesagt, tidak berfokus lihat tanahnya. aber der Rest haben nicht Lihat gesprochen. benteng-benteng dan orangnya yang kuat. Das Land nicht gesehen, sondern die starken Männer und die starke Perhatikan, so seht ihr? saudara dan saya. Du und ich. Kita tadi tahu di padang gurun malam apa yang terjadi. Wir wissen jetzt, was in Duschparan passiert ist. Saudara dan saya mungkin saat ini sedang punya pergumulan. Du und ich, wir haben vielleicht jetzt Probleme. Saudara lihat pergumulan itu sebagai apa? Als was seht ihr euer Problem? Sebagai cara Tuhan untuk membuat saudara dan saya semakin terlatih, semakin beriman. Als den Weg, als dat het Weg uns zu üben, damit wir mehr glauben können. Atau sebagai sesuatu yang membuat saudara tidak bahagia dan susah terus. Oder irgendwas, der ihr immer Leiden und Schwierigkeiten haben müssen. Saya bersyukur di padang gurun 16 tahun. Ich bin sehr dankbar, 16 Jahre lang in der Dari tahun 90 sampai 2006. vom Jahr 90 bis Saya bersyukur 2000. Ich bin dankbar. karena terlalu banyak Tuhan ajar saya. Denn Gott hat mir so viele gelehrt Dan terlalu banyak ajaran und es gibt zu viele Lehrer, yang kemudian tertulis di hati saya. die dann in meinem Herz geschrieben ist. Kita lihat di sini. Seht ihr hier? Kita perhatikan lagi sebelum kita istirahat. Wollen wir weiter sehen, bevor wir Pause machen? 10 orang 10 Leute, bukan lihat tanahnya tapi lihat benteng-bentengnya. die haben das Land nicht angeschaut, sondern Lihat orang-orang yang tinggi besar. die Leute, die großen Leute. Yang 2 orang ini lihat tanahnya, oh tanahnya luar biasa. Die 2 Leute haben das Land angeschaut und das ist ein sehr fruchtbares Land. Cara pandang kita terhadap sesuatu Unsere Sichtweise auf irgendwas menentukan hidup kita. entscheidet unser Leben. Arah pandangan kita Die Sichtrichtung menentukan hidup kita. entscheidet unser Leben. Contohnya, Zum Beispiel, saya penginjil. ich bin Evangelist Kalau di Indonesia, in Indonesien gembala lebih dihormati und man hat mehr daripada Respekt penginjil. vor einem Hirte als vor einem Evangelist. Kalau mereka mengundang penginjil, Wenn die Evangelisten khotbah di einladen gereja mereka, in deren Kirche, mereka tidak akan menservisnya sebaik mereka menservis seorang gembala. dann geben die ihnen nicht so guten Service wie einen Hirten. Kalau ini seorang gembala, Wenn der Hirte, der eingeladen ist, seorang gembala gereja besar, und von einer großen Kirche, maka mobil yang dijemput pun berbeda. das Auto ist benutzt, um ihn Bisa mobil yang abzuholen. mahal, Kann sein, dass es ein teures Auto ist. ditaruh di hotel bintang 5, Es übernachtet in einem 5-Sterne-Hotel. makanan mewah semua, Kulinarisches Essen, persembahannya besar, eine große sangat Opfergabe. besar. Und sogar sehr viele. Semakin besar gerejanya, Je größer die Kirche, umumnya semakin besar dikasih. normalerweise bekommst du je mehr Kalau seorang penginjil beim Evangelisten diundang, oder eingeladen. kadang datang sendiri, Manchmal kommt er alleine. datang sendiri, Er kommt alleine. tidak ada hotel. Kein Hotel. Makan pun kadang diantar cuma nasi goreng. Essen wurde auch geliefert, ist manchmal auch nur gebratene Saya Reis. pernah pergi korban di satu gereja cukup besar. Ich habe meine sehr große Selesai Kirche pelayanan, nach dem Dienst, nach dem Gottesdienst, saya diajak makan sama gembalanya dan ibu gembala. hat er hier für mich zum Essen und eingeladen. Waiter datang bawa daftar menu. Kommt dann ein Kellner mit Menü. Saya tidak dikasih pegang daftar menu. Aber ich darf die Menükarte nicht haben. Hanya si gembala pegang daftar. Nur der Pfarrer Kemudian dia pesan nasi goreng 3. hat bestellt dreimal gebratene Reis, Nasi goreng 3, dreimal gebratene Reis teh 3. und dreimal Tee. Itu kalau penginjil. Evangelisten. Saudara perhatikan, Seht ihr? mungkin bisa kepahitan kalau kita ngalami seperti itu. Davon kommt jetzt Bitterkeit. Mungkin bisa marah, Vielleicht seid ihr verärgert. mungkin bisa merasa direndahkan. Es wird euch erniedrigt. Cara pandang kita menentukan. Unsere Sichtweise Ketika saya diperhatikan seperti itu, entscheidet. saya bilang Tuhan terima kasih. Als ich sowas erlebt habe, dachte Dengan ich, orang memperlakukan saya seperti ini, ja, danke. saya jadi tidak bisa sombong. Diese Leute Baik buat saya. ja, mach mich das nicht. Baik buat Das saya. ist nicht hochniedrig. Das ist gut für mich, das ist gut für mich. Seht ihr hier? Saudara dan saya sering Du und ich, wir leben tidak auch. punya pandangan Wir haben keine Sichtweise, yang benar eine richtige dalam menyikapi hidup kita.
in unserer Leben die richtige Haltung dan meresponi apa yang Tuhan izinkan terjadi dalam hidup kita. Das zu bekommen zu halten, dass alles, was wir erleben. Waktu kami SMA, Als ich noch in der Oberschule war, kami teman satu gereja sangat baik. mit jemandem aus der Kirche sehr Karena di samping kami teman di gereja, weil neben mir saß jemand aus der Kirche. kami juga teman di sekolah. Wir sind auch in der Schule Jadi Freunde. sangat karib. Also wir sind sehr eng. Dan semua kami berjanji, Alle von uns versprochen, semua teman kami berjanji sesama kaum muda di gereja. alle unsere Freunde in der Kirche Kita berjanji, versprochen, umur 23 kita menikah. wir wenn wir 23 sind, müssen wir schon heiraten. Semua berjanji, kita menikah umur 23. Die waren eigentlich, ja, wir heiraten Kita menikah umur 23. 23 Jahre alt. Heiraten wir. Jadi mulai kuliah, So fängt das Studium an. ada yang langsung jadi pegawai negeri, Jemand wurde Beamter, ada yang langsung kerja, der andere fängt an zu dan mereka arbeiten. menikah. Und die heiraten. Semua menikah. Alle haben Saya geheiratet. sendiri. Nur ich alleine nicht. Saya katakan, Tuhan, Ich sagte, Gott, kenapa buat orang lain gampang? wieso ist für die anderen so einfach? Buat saya kok susah sekali. Wieso für mich so schwierig? Buat saya kok susah sekali. Wieso ist für mich so schwierig? Orang lain enak. Für die anderen, Ketemu udah menikah. ja einfach, treffen und dann heiraten. Kok saya susah sekali? Für mich ist es aber Kenapa Tuhan? Wieso, ja? Dulu saya melihatnya Tuhan jelek. Tuhan Dann jahat. habe ich gesehen, Gott ist wirklich Tuhan jadi penghalang hidup saya. Gott wurde mein Hindernis. Belakang kemudian saya mengerti. Aber im Nachhinein habe ich dann verstanden, Saya punya karakter belum digosok, dihaluskan. mein Charakter wurde noch nicht geschliffen. Tidak akan ada orang tahan dengan kekasaran saya. Niemand kann es auch mit mir durchhalten. Tidak ada orang tahan dengan sifat saya. Niemand kann meinen Charakter durchhalten. Maka Tuhan perlu menghaluskannya. Deswegen muss Gott nicht erstmal schleifen. Tuhan perlu menghaluskannya. Er muss das machen. Dan lama sekali. Man braucht sehr viel Zeit. Karena sangat kasar. Denn ich war sehr rau. Sangat amat kasar. Sehr rau und grob. Ya, dulu saya nggak ngerti. Damals habe ich nicht verstanden. Karakter saya perlu dibereskan oleh Tuhan. Dann ist Gott mein Charakter erstmal. Perlu dibereskan. Man schleifen muss. Karena saya melihat dari sisi yang berbeda. Denn ich habe es aus anderer Sichtweise gesehen. Tuhan mau saya melihat dari sisi dia. Er müsste aber von seiner Sichtweise Lihat di sini. Seht ihr hier? Kaleb dan Yosua melihat dari sisi Tuhan. Kaleb und Joshua hat aus Gottes Sicht Tuhan gesehen. bilang, aku beri tanah. Gott hat sich ein Land Mengarahkan matamu ke tanah. Seht das Land an, Bukan ke orangnya. nicht zu den Leuten. 10 orang tidak mengarahkan mata ke tanahnya. 10 Leuten haben ihre Augen Tapi ke orangnya. gerichtet, aber Dan karena mereka tidak mengarahkan mata ke tanah, die Leute, Kanaan, tidak ada satupun kemudian masuk ke situ kembali. weil diese 10 haben ihre Augen nicht an das Land gerichtet. Keiner von diesen 10 haben das Land Kanaan betreten. Tapi saudara lihat, Aber ihr seht hier, Yosua dan Kaleb, Joshua und Kaleb, dia mengarahkan mata ke tanah itu, die haben ihre Augen an das Land gerichtet. dan mereka masuk ke tanah itu, Und die sind in das Land dan reingegangen mendapat warisan di sana. und haben diese Erbteile Terlalu bekommen. banyak kita hidup dengan pola pandang sendiri, mata sendiri, pengertian sendiri. So viele von uns leben aus unserer eigenen Sichtweise. Tuhan mau kita hidup dengan cara melihat seperti mata Tuhan. Aber Gott möchte, dass wir leben mit seinen Augen, Cara melihat seperti mata Tuhan. seiner Sichtweise. Ya, ketika saya masih, semua teman saya sudah menikah karena kami janji menikah umur 23. Als all meine Freunde sich verheiratet haben, Saya ketinggalan sendiri. ich war zurückgeblieben. Ya, anak-anak mereka sekarang sudah dewasa. Deren Kinder sind jetzt schon groß, Ya, sudah dewasa. sind jetzt erwachsen. Ya, karena saya sudah 45. Ich bin jetzt schon Jadi 40, kalau umur 23, so bin ich 22 tahun yang lalu. Mereka sudah ada yang tamat kuliah. vor 22 Jahren. Dulu saya tidak mengerti. Damals hatte ich das nicht Saya tetap merasa Tuhan, Ich habe immer noch nicht saya bisa gewusst, menikah dengan siapa saja sepanjang itu wanita. ich kann doch jeder heiraten, solange sie Frau ist. Sama saja, wanita mana saja. Aber egal, jede Frau. Apa bedanya? Das ist der Unterschied. Yang taat sama tidak taat, apa hidupnya beda? Der Ungehorsam und nicht Gehorsam Matanya beda? hat hier Tidak ada beda, taat sama tidak sama saja. an der Augen oder an Tidak ada der ciri-ciri fisik yang membedakannya. Es gibt keine physischen Merkmale zum Unterscheiden. Tapi kemudian saya mengerti, Aber dann habe ich kapiert, kalau saya salah menikah, wenn ich falsch semua rencana Tuhan bakal dalam hidup saya. die falsche Person heiraten, alle Gottes Pläne sind vernichtet. Pelayanan saya adalah ke pedalaman, Mein Dienst ist in einem dari pedalaman ke pedalaman.
von Dorf zu Dorf. Ya, Und dafür haben wir bis jetzt noch kein Geld. tidak ada berkat, tidak ada PK. Kein Geld, kein Opfer Kalau saya menikah dengan sembarang wanita, Wenn ich irgendeine Frau heirate, saya pulang ke rumah, komme ich nach Hause. dia akan tanya, Bapak, sayang, bawa uang berapa? Papa, Schatz, wie viel Geld hast du? Pasti bisa ramai. Bestimmt. Ya, rumah tangga itu akan penuh dengan pujian. Ya, nyanyian dari istri dengan nada dasar fals. Die Frau singt eine falsche Stimme. Di situ baru saya mengerti. Da habe ich kapiert. Saya pikir sama siapa saja Tuhan sama. Ich dachte, egal mit Yang penting dia sudah anak Tuhan. Hauptsache, sie sind Gottes Yang penting Kinder. dia udah takut Tuhan. Hauptsache, sie hat Furcht vor Gott. Ternyata tidak. Aber dann doch nicht so. Ya, saya bilang terima kasih Tuhan. Ich habe gesagt, danke, Kalau Herr. saya sama sembarang orang, Wenn ich hier mit egal wen, pasti setiap saya pulang saya dimarah-marah. ist bestimmt, jedes Mal, wenn ich nach Hause komme, bekomme ich Schimpfe. Pergi berminggu-minggu tidak bawa uang pulang. Wochenlang bin ich reisen, ohne irgendein Geld bis nach Hause zu bringen. Ya, pulang cuma bawa baju kotor. Kommen wieder nach Hause mit dreckigen Klamotten. Alangkah baiknya pergilah selamanya. Es ist doch besser, wenn du es für immer weggehst. Ya, jadi saudara, cara pandang saudara dan saya melihat sesuatu. Leute, unsere Sichtweise, etwas zu sehen. Kita minta itu cara pandang dari sisi Tuhan. Wir wollen jetzt bitten, aus seiner Melihat Sichtweise bagaimana Tuhan memandang sesuatu. zu sehen, Melihat bagaimana Tuhan memandang sesuatu. zu sehen, wie Gott etwas sieht. Itu yang membuat kita berhasil. Das ist, was uns erfolgreich macht. Saya kasih sedikit sebelum selesai. Ich wollte mal ein Kayaknya kemarin sudah pernah singgung. Ich glaube, ich habe es gestern gemacht. Saya ketemu dengan satu orang. Ich habe eine Versuchung. Kemudian Tuhan katakan, terima proyek itu. Und Gott sagte, nimm das Projekt an. Ambil proyek itu. Nimm das Projekt an. Saya tidak tahu dia sebagai apa, dia kerja apa. Bestimmt nicht, als was er arbeitet. Karena saya baru pertama ketemu dia. Denn ich sehe ihn zum ersten Tapi karena Mal. Roh Kudus bicara ke saya, Aber die Heiligen Geist zu mir saya sampaikan ke gesprochen, dia. habe ich ihm auch weiter Dia gesagt. katakan, iya Pak, Und sagte, saya memang ada proyek. ich habe ein Projekt, Proyek mengatur interior satu showroom. um eine Innenarchitektur eines Showrooms zu Tapi machen. saya menolaknya. Aber ich habe es abgelehnt. Karena untungnya terlalu tipis. Denn ich habe nur sehr wenig Gewinn bekommen. Saya tidak mau ambil. Und ich möchte ihn Dia nicht. interior designer. Der ist ein Innenarchitekt. Ya, saya katakan, ambil proyek itu. Aber ich sagte, nimm das Projekt an. Dia bilang, untungnya tipis sekali. Saya lepas, saya sudah tidak mau. Aber ich habe nur sehr wenig Gewinn bekommen. Saya bilang sama dia, saya tidak tahu kau jadi apa. Ich weiß nicht, was du jetzt arbeitest. Saya tidak tahu kau ada proyek. Ich weiß nicht, dass du ein Projekt Tapi hast. Tuhan suruh ambil. Aber Gott sagte, nimm es an. Ambil. Nimm es an. Dia tetap tidak mau. Aber er nimmt es trotzdem ab. Terus Tuhan katakan kepada saya, Und Gott sagt mir weiter, orang yang punya showroom itu die Person, die die Showroom hat, sebenarnya punya seorang teman hat aber eine andere Freund, yang punya sebuah gedung der ein Gebäude besitzt, yang perlu diatur interiornya. die auch einen Innenarchitekt braucht. Kau harus ambil itu. Du musst es annehmen. Karena nanti Denn später, dia akan perkenalkan engkau dengan pemilik gedung. wird dir mit seinem Freund dazu. Akhirnya dia ambil Dann hat er es doch mit dengan untung yang sangat tipis. mit einem sehr geringen Gewinn. Selesai itu dibuat interiornya, Wenn das fertig ist, teman daripada showroom yang pemilik showroom datang. mit Freund von diesem Showroom-Inhaber zu kommen. Bagus sekali interiornya. Oh, das ist aber hier schlecht. Siapa yang mengerjakan? Wer hat das gemacht? Oh, itu orang. Oh, das ist die Person. Dia terima proyek untuk interior satu gedung besar. Und er bekommt ein Projekt für die Inneneinrichtung eines sehr großen Gebäudes. Kalau dia tidak melihat seperti mata Tuhan melihat, Wenn er nämlich aus Gottes Sicht dia tidak mendapatkan gedung besar itu. dann würde er dieses Projekt nicht Dia tidak dapat. würde er nicht bekommen. Disaudarakan. Steht hier. Mata saudara dan mata saya perlu dirubah. Deine und meine Augen müssen verändert werden. Ya, maka kita perlu benar-benar dikuduskan. Unsere Augen müssen wirklich geheiligt werden. Dirubah cara pandang Und wir müssen eine andere Sichtweise untuk bisa melihat seperti